خداوند را شکر و سپاس میگوییم که بار دیگر فرصت عطا فرمود تا با برنامه حیات ابدی به منازل شما عزیزان بیایم. دعا میکنم که روح القدس دلهای شما را آماده سازد تا آنچه که از کلام خداوند میشنوید بر اعماق دلتان بنشیند، برای عده بیشماری از شما لحظه نجاتتان باشد و برای کسانی که شاگرد عیسی مسیح هستید رشد در ایمانتان باشد. امشب مهمان عزیزی داریم که بارها در برنامه دیدید، برادرمون ابوالرنس اصلا از کلام خداوند برای ما میارن. اجازه بدید که من اول ایشون خوش آمد بگم و بعد از آیه کلام خدا که ایشون مد نظرشو بخونم. Dear brother Lawrence, welcome to Hayate Abadi Ministry. You are always a blessing to this ministry. I pray that the Lord bless you and your family, and today the word of God through you will be penetrating the heart of many people. Welcome. برادرمون ابوالرنس از من خواستن که از کلام خداوند متی فصل 6 از آیه 19 به بعد بخونم خدمتتون. میفرماید گنج‌های آسمانی گنج‌های خود را بر روی زمین، جایی که بید و زنگ به آن زیان میرساند و دزدان نقب زده آن را میدزدند ذخیره نکنید، بلکه گنج‌های خود را در عالم بالا، یعنی در جایی که بید و زنگ به آن آسیبی نمیرساند و دزدان نقب نمیزنند و آن را نمیدزدند ذخیره کنید، زیرا هر جا گنج توست دل تو نیز در آنجا خواهد بود. چراغ بدن، آیه 22، چراغ بدن چشم است. اگر چشم تو سالم باشد تمام وجودت روشن است، اما اگر چشم تو سالم نباشد تمام وجودت در تاریکی خواهد بود. پس اگر آن نوری که در توست ظلمت باشد، آن چه ظلمت عظیمی خواهد بود. آیه 24، هیچ کس نمیتواند بنده دو ارباب باشد، چون یا از اولی بدش میآید و دومی را دوست دارد، و یا به اولی ارادت پیدا میکند و دومی را حقیر میشمارد. شما نمیتوانید هم بنده خدا باشید و هم در بند مال. Okay, now please share with us, dear brother ابوالرنس. Well, in the 20th century, one of the most financially successful individuals in the world was a man named Howard Hughes. در قرن 20 در واقع یکی از ثروتمندان و موفق ترین بیزنسمن ها اسم sorry, what was the name? Howard Hughes. Yeah, I missed it. Yeah. Howard Hughes که برادرمون ابوالرنس میخواد راجع به این کمی صحبت بکنه تا بعد به کلام خدا میرسیم. Yeah, so he was a businessman, an investor, a pilot, an engineer, and a film director and a philanthropist. این شخص یه بیزنسمن خیلی خوب بود، یه مهندس بود، یه خلبان بود و خلاصه در زندگی این جهانی بسیار موفق. But he's probably best known and remembered for acquiring and expanding TWA or Trans World Airlines. اگر یادتون باشه عده از شما عزیزان یکی از خطوط هواپیمایی ترانسورد ایرلند یا TWA بود. But Howard Hughes was a little bit eccentric and he suffered from extreme obsessive compulsive disorder. ولی این شخص در واقع هاوارد هیوز از یک بیماری خیلی سختی زجر میکشید. And the last years of his life and his death were tragic. سال آخری زندگیش واقعا تأسف آور بود. So he would sit inside a rented hotel room for months on end and he would never leave and he would only eat chocolate bars and chicken and only drink milk. اون برای مدت‌ها توی اتاقی در یه هتلی بود و فقط شکلات و what else was chocolate chicken and chocolate milk, مرغ می‌خورد. And he would be surrounded by dozens of Kleenex boxes which he would continuously stack and rearrange. و اطراف اون در واقع جعبه‌های زیادی از کلینکس یا دستمال کاغذی بود. He stopped taking baths, he stopped cutting his hair, and he stopped cutting his fingernails. اون در واقع دیگه دوش نمی‌گرفت، موهاش کوتاه نمی‌کرد، حتی ناخناش نمی‌گرفت.
Sometimes he would sit and watch the same movie over and over again on a continuous loop, as many as 150 times in a row. بعضی موقع می‌نشست یه فیلمی رو بارها و بارها تماشا میکرد. بعضی موقع می‌رسیم که همون فیلم یکسان رو بیش از 150 دفعه میدید. And he became a drug addict to the drug codeine, which he would inject into himself. And there were even rumors when he disappeared for a while that he had actually died. و اون برای مدت‌ها زیاد از کدئین به خودش تزریق میکرد و بعضیا میگن به خاطر همون مرد. He finally died in 1976, and he had actually shrunk in his height from 6'4" to 6'1". در سال 1976 فوت کرد و در واقع قد اون از 6 فوت و 4 اینچ رسیده بود به 6 فوت و 1 اینچ. کوتاه شده بود. And he only weighed 90 pounds at the time of his death. و وقتی فوت کرد فقط 90 پوند وزن داشت. And because of his drug use, the authorities were not able to recognize him. And because his hair had grown so long and his beard was so big and his fingernails were so long that they actually had to bring in a special investigative unit to positively identify him. و به خاطر اینکه نه ریشش زده بود نه ناخوناشو میگرفت و بسیار ضعیف شده بود اونو نمیشناختن، مجبور شدن که متخصص بیارن تا تشخیص بدن این کیه. When he was finally buried at his funeral, only 16 people came, and in his funeral only lasted 8 minutes. و وقتی که مراسم سوگواری و تدفین اون انجام میشد فقط 16 نفر شرکت کرده بودن و در واقع در لحظه آخر این سرویس فقط 8 دقیقه طول کشید. Not a single acquaintance of his or not a single relative of his mourned his death. No one was sad that he was dead. و هیچ کس از فامیل و بستگان او حتی ناراحت نبود از اینکه اون فوت کرده. The only honor that he received was that some of the casinos in Las Vegas, for 1 minute, they stopped playing all of the gambling machines. فقط تنها کسی که باعث در واقع افتخار اون شده بودن کسانی بودن در لاس وگاس توی کازینو که برای how many minutes؟ Just for 1 minute. برای 1 دقیقه سکوت کرده بودن. And so people stood there with cups full of coins, and they stopped playing poker, and they stopped playing at the crap tables. And after a minute, the man who was in charge of the table, he said, "Okay, he's had his minute," and then everyone went back to gambling. و می‌بینم بعد از 1 دقیقه که دیگه سکوتش کردن و هر کسی رفت در واقع سراغ اون قماری که اونجا انجام می‌دادن. When he was alive, in modern day terms, he was worth $2.5 billion. وقتی اون فوت کرد در اون زمان در واقع ثروتش 2.5 بیلیون دلار بود. However, at the moment of his death, his worth plummeted from 2.5 billion to 0. وقتی فوت کرد در واقع این ثروت از 2.5 بیلیون دلار رسید به 0. I don't know if you've heard of the term delayed gratification or deferred gratification. نمیدونم شما از لغت delayed gratification در واقع یا deferred gratification از این دو لغت شما هیچ آشنایی دارید یا نه؟ Yeah, it refers to when a person they resist an immediate temptation to do something for a later reward. این در واقع تشریح از اینه که یه شخص میاد یه کاری رو انجام میده خواب بده که برای آیندهش یه پاداش داشته باشه. One example of this is a retirement account. If you hope to have some money when you're old, you'll start saving the money. And if you invest it like in the stock market, hopefully that money will grow and become a larger amount. So you're, instead of spending the money right away, you're waiting till the future to use it. So you have to wait to use that money. این در واقع بسیاری از مردم میان یه مقداری از پولشون ذخیره میکنن الان از استفاده نمیکنن تا اینکه در آینده بتونن از اون بهره بگیرن و استفاده کنن مثل IRA یا individual retirement account. When I was a child, they used to have a bumper sticker on people's cars and it said, "You cannot take it with you." موقعی من بچه بودم در واقع روی سپرهای ماشین مینوشت که نمیتونی این با خودت ببری. And so the idea is that
at the moment that you die, you leave everything on earth behind. You can't take it to the next life. در واقع هدف اینه که وقتی میمیری هر چی هست همجا میذاری، هیچی با خودت نمیتونی ببری. You know, in Iran, I don't know if you have this, but maybe there's a special vehicle which takes a dead body to the place where they will bury it. But if you look behind the vehicle, you don't see a trailer that's carrying the dead person's possessions because they aren't taking those possessions to the next life. ماشین مخصوص حملش میکنن، من ندیدم هیچ وقت دنبال اون ماشین یه تریلر بسته باشه و تمام ثروت و دارایی اونو همراه اون بخوان به قبر به خاکش ببرن. But Jesus would interpret this bumper sticker a little bit different. He would agree that you cannot take things with you, but he also says that you can send some wealth ahead into the next life. عیسی مسیح گفتش که نمیتونی اون چیزایی که اینجا هست ببری با خودت، ولی میتونی برای آیندت ذخیره داشته باشی. Just as people, they save for retirement for a future benefit, in the same way, Jesus encourages us to store up treasure in heaven so that once our earthly lives are over, we don't end up like Howard Hughes and we leave this world with an empty hand. عیسی مسیح ما رو تشویق میکنه که مثل این مردی که ثروتمند بود و بیدونها دلار گذاشته رفت نباشیم، بلکه از الان پسندازی برای آیندهمون داشته باشیم. Let's look at Sorry. Yeah, let's look again at verses 19 to 20. بذارید یه دفعه دیگه به آیه 19 و 20 نگاه بکنیم. گنج‌های خود را بر روی زمین، جایی که بید و زنگ با آن زیان میرساند و دزدان نقب زده آن را میدزدند ذخیره نکنید، بلکه گنج‌های خود را در عالم بالا، یعنی در جایی که بید و زنگ با آن آسیبی نمیرساند و دزدان نقب نمیزنند و آن را نمیدزدند ذخیره کنید. Well, in Jesus's day, there were no banks like in America. We have Bank of America or Wells Fargo or Chase Bank, and you know, in Iran, I'm sure you also have many banks as well. در زمانی که عیسی مسیح در این جهان قام برمی داشت، ما مثل امروز بانک های مثل بانک آف امریکا یا ویلز فارگو یا تو ایران بانک ملی، بانک سبب و غیره نداشتیم. Yeah, so because of this, people in Jesus's day, they had different ways that they accumulated wealth. به همین دلیل در زمان عیسی مسیح مردم به طریق دیگه ای اموالشون رو ذخیره میکردن. One way they did that is they bought fine garments, fine clothing. یکی از اون طریق‌ها این بود که لباس‌های خیلی با ارزشی رو تهیه می‌کردن. For example, maybe they had clothing with fine embroidery on it, or they used different types of expensive dyes, or they used exotic types of fabrics like silk or a cloth that was made from gold. پارچه‌هایی رو گران قیمت ازش استفاده می‌کردن، مثل که ابریشم یا طلا روی اون قرار داشت. There's been many times where I've stored my clothing away inside storage boxes, and in those boxes I put mothballs. من خودم یادمه که لباسامو که جمع می‌کردم توی جعبه‌ها می‌ذاشتم، از اون داروهای ضد بیگ داخل اون جعبه می‌گذاشتم. Yeah, and the reason that I put the mothballs in there is to keep the moths and the other types of insects away. دلیل اینکه اون مواد رو می‌ذاشتم داخل جعبه‌ها، نفتالین تو ایران ما می‌ذاشتیم که در واقع لباس‌های ما رو بید نخوره. And so in Jesus's day, even the most expensive type of clothing, even clothing made from gold fabric, could be destroyed or eaten by moths. در زمان عیسی مسیح حتی گران قیمت‌ترین لباس‌هایی که ممکن بود با بافت‌های طلا یا ابریشم داشته باشن، حتی اونا رو میتونست بید بخوره. I don't know about in Iran, but sometimes here in America, we use salt on the roads when it begins to snow outside. من نمیدونم تو ایران که البته من میدونم وقتی که برف میومد، مخصوصا من یادمه در تهران برفای سنگینی میومد، نمک میریختیم روی برف. And the reason we do that is it helps to melt the ice and the snow on the road. در اینه که نمک میریختیم روی برف یا یخ که اونا آب کنه.
But the only problem with using salt on the road is that it can cause rust on even the nicest vehicles, even BMWs or Mercedes. It can cause corrosion in the bottom of these vehicles. ولی این نمک پاشیدن ها میتونه به ماشین های گرون قیمت آسیب برسونه. So just as moths can destroy clothing, in the same way, rust can also destroy metallic objects or property and riches that we work to obtain. همینطور که میتونه پارچه و لباس های گرون قیمت رو بید بخوره از بین ببره، میتونه زنگ هم مواد فلزی رو از بین ببره. And another way that people in Jesus's day they would store up wealth is they would buy gold. یکی از طرق دیگری که در زمان عیسی مسیح مردم ذخیره میکردن این که طلا میخریدن. In fact, it was common for people to bury the gold beneath the floors of their house. و عادت بر این بود که اون طلاهایی که خریداری میکردن زیر کف خونه‌شون اونها رو قایم میکردن. In fact, in the first century, sometimes they would call thieves, they would call them diggers, because ordinarily when they would go into a home, they began to dig up the floor, hoping that they would find some gold bars. در اون زمان عده از دزدان خیلی ماهر بودن و میرفتن تو خونه ها در واقع که کف زمین رو باز کنن، سوراخ کنن و طلا رو پیدا کنن، بدزدن. But even now in the 21st century, we have security guards, we have cameras, we have strong locks, we have safes. But even now, we still struggle with thieves who break into our homes and our businesses. حتی امروزه ما می‌بینیم که علی‌رغم در واقع سکیوریتی و حفاظت‌های خوبی که داریم، مثل دوربین‌های مخفی می‌ذاریم در جایی یا گارد می‌ذاریم، ولی می‌بینیم با وجود این دزدان خیلی ماهرن و میتونن مال و ثروت ما رو بدزدن. And so humans, we have different reasons for storing up treasure on this earth. انسان دلایل مختلفی داره که میخواد این ذخیره رو روی زمین نگهداری کنه. Some people, they want prestige in others' eyes and they want to increase their own sense of self-esteem. بعضیا با این کار میخوان در واقع خودشون جلوه بدن که ببینید ما چقدر ثروت داریم. Other people believe that if they have possessions, they'll be secure. دیگه فکر میکنه اگر در واقع چیزایی مثل طلا مالکیت داشته باشن، اینها در واقع در امن و امان هستن. And some people, they want to live lives of luxury in large houses and eat fine food and they want to take fancy vacations. دیگه میخوان زندگی خیلی عشرت‌آمیزی داشته باشن، قصرهای زیبا داشته باشن، وسایل رانندگی، ماشین‌های لوکس داشته باشن، غذاهای متنوع و مدرن رو بخورن. And other people, they want to be wealthy so they can be powerful and they want control over other people. دیگه فکر می‌کنن با داشتن ثروت میتونن روی دیگران کنترل داشته باشن. And finally, some people, they want money so that they can have a sense of independence. They want to feel like they're gods, that they're the captains of their own destiny, that they can call the shots in their lives. دیگه فکر می‌کنن با داشتن ثروت در واقع خودشون خدا هستن، میتونن بر دیگران حکمرانی کنن و پوز و ژست بگیرن. They think that they can do whatever they want whenever they want and nobody can stop them. فکر می‌کنن که هر کار خواستن بکنن، هر وقت خواستن کار بکنن و هیچ کسی نمیتونه رو متوقف کنه. But no matter how much money or possessions or wealth a person accumulates on this earth, it remains on earth when they die. You can't export those things into either heaven or hell. مهم نیست که چقدر ثروت داشته باشی، چقدر زمین داشته باشی، طلا جواهرات داشته باشی، اینجا اموال داشته باشی، ولی وقتی مردی اونا نمیتونی با خودت ببری. And so Jesus says, do not lay up for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break in and steal, but lay up for yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust destroys and where thieves do not break in and steal. به همین دلیل که اینجا خوندیم در آیه کلام خدا که مسیح داره میگه ثروت خودت رو اینجا ذخیره نکن که در واقع بید و زنگ بخوره و از بین ببره، بلکه در عالم بالا، در جایی که بید و زنگ به آن آسیبی نمیرسانه، دزدان هم نمیتونن سوراخ کنن اونجا رو و بدزدن، زیرا هر جا گنج تو دل تو نیز آنجاست. And so we can't take our riches with us, but we can send treasure on ahead of us.
ما نمیتونیم اموالمون رو با خودمون ببریم، ولی میتونیم در واقع ذخیره کنیم برای آخرتمون و کارهایی که میتونیم طبق فرمان خدا انجام بدیم. Some people, they love to eat junk food. They like to go to McDonald's every day, and because of that, they become very fat and their health goes downhill and they're not healthy. بعضی از مردم دوست دارن روزانه غذاهای آشغال بخورن، هر روز به مکدونالد توهین نشه ولی میرفتن برن مکدونالد بخورن و یا چیزهای در واقع هرزه‌ای که برای بدنشون آسیب میرسونه و اونا رو اندازه وزن اضافه وزن پیدا میکنن و سالم نخواهند بود. But rather than having that instant moment of gratification, if somebody wants to be healthy, they will exercise, they'll reduce the size of their portions, and they'll try to eat healthy food that won't destroy their bodies. برعکس کسانی که میخوان بدن خودشون سالم نگه دارن، غذای سالم میخورن، ورزش میکنن و پرهیز میکنن از چیزایی که بدنشون لطمه میرسونه. And so it's all about delayed gratification. این همش راجع به همین دیلی گراتیفیکیشن که صحبت کردیم است که در واقع چه کار میتونیم بکنیم که آیندهمون در امان باشیم. So in practical terms, how can we lay up treasure for ourselves in heaven? How can we do this practically speaking? عملاً چگونه ما میتونیم در آسمان گنج‌های خودمون رو ذخیره کنیم؟ So the way we can increase our reward and our joy in God's presence is by giving our money away in the name of Christ rather than storing up more and more for ourselves. یکی از این طریق‌ها اینه که ما به جای که برای خودمون اضافه کنیم اونو صرف در واقع کمک به دیگران بکنیم و نام خداوند جلال پیدا کنه. Let's look at two passages of scripture. The first one is Luke 12:33. اجازه به لوقا 12 Luke chapter 12 verse 33. لوقا 12 آیه 33 نگاه کنیم. اوکی، لوقا 12 آیه 33. انگشتای من ضعیف شده اینجا خوب نمیتونه سریع بچرخونم، ببخشید. لوقا 12:33. اوکی. می‌فرماید آنچه دارید بفروشید و به فقرا بدهید و برای خود کیسه هایی فراهم کنید که کهنه نمی شود و ثروتی در آن عالم ذخیره نمایید که هیچ کاسته نمی گردد و هیچ دزدی نمی تواند با آن دستبرد بزند و بید آن را تباه نمی کند. Okay, now let's look at Luke chapter 14 verses 13 to 14. اجازه نگاه بکنیم به لوقا فصل 14. Yeah, Luke chapter 14 verses 13 and 14. لوقا 14 آیات 13 و 14 می‌فرماید بلکه وقتی ضیافتی می‌دهی بینوایان و مفلوجان و شنها و کورها را دعوت کن و خوشبخت خواهی بود چون آنان هیچ گونه وسیله عوض دادن ندارند و تو در آن روزی که نیکان زنده می‌شوند عوض خواهی گرفت. Wow. Yeah, so in both of these texts, when we give generously and freely without any thought of getting anything back for ourselves, that is the way that we can increase our reward and our joy in heaven. یکی از طرقی که ما میتونیم در واقع ذخیره های آسمانی برای خودمون داشته باشیم همینه که آنچه که داریم به دیگران بدیم بدون اینکه انتظار در واقع بازپرداخت و کمک متقابل از اونا داشته باشیم. وقتی اینجا آیت کلام خدا میگه به کسانی بدید که شلن و کورن و غیره. Dear Ambulance, can I add one quick story to that exactly based upon what you said? Sure. من یادم توی ایران یه آقایی بود که ایشون آبلیمو میساخت ولی هر ساله به مکه میرفت و در واقع با افتخار برمیگشت. از فرودگاه تا داخل شهر قالی مینداختن زیر پاش و حاج آقا برگشته. بعدها ببخشید افتضاحش در اومد چون آقا توی این کاروانسرایی که داشت یه استخر بزرگی رو آب ریخته بود و کاه ریخته بود توش و یه ذره مواد شیمیایی ترش و اینا رو آبلیمو میکرد، منگنه میکرد، آبلیموی 100% خالص میداد به مردم. ببینید این با زجر دادن مردم چه ثروتی در این دنیا برای خودش فهم میکرد ذخیره میکنه ولی همینجا هم آبروش رفت.
I was talking about a short story that I remember that there was a very famous man in the city that I was born, and everybody was respecting him because he used to go to Mecca every year, and when he come back, they put a carpet from airport maybe for 10 kilometers, and he drove on that, and he was so proud. I came back from Mecca, and I helped the poor people a lot. But later on, they figured out that this man has a huge pool in the marketplace that nobody could go there. It was closed door. And he only put water in that pool and add straw in that. And after a few weeks, the straw causes the color of the water became like lemon. And then he added a little bit sour chemical stuff in that. The taste was exactly like lemon juice. And then he bottled it and marketed it. Lemon juice, 100% pure. Oh, no. And million, believe me, exactly, I can say dollars, he stored. But even in this world, God revealed him how dirty heart he is. But this is the way that the people, they thought they can store here, but they never thought about their future, what they have to do. Thank you for sharing that. Right. So something happens to our hearts, which gives us an increased sense of joy in the age to come when we give with generosity. وقتی با سخاوت میدیم، کمک میکنیم، واقعا یک شادی عظیمی دل ما رو سیراب میکنه. So we need to adopt a wartime lifestyle, and like we're exiles in this world, which enables us to give with joy, rather than treating this world as our final home. And ببینید این جهان مقصد نهایی ما نیست. اینجا مثل یه چادری میمونه که ما 4 تا میخ زدیم دورش، اینجا ساکن شدیم، به زودی باد میبرش، ما باید بریم. و همین دلیل باید شادی ما در جایی باشه که ابدیت خواهد بود. Yeah, as Christians in this world, we're foreigners, we're exiles, we're ambassadors in a foreign land. ما به عنوان یک مسیحی در واقع سفیرانی هستیم اینجا و در واقع کسانی هستیم که هر لحظه باید اینجا رو رها کنیم و نزد خداوندمون بریم. It's easy for us to relax as Christians and think that this world is our final home. خیلی راحت ممکن ما تصور کنیم به عنوان مسیحی اوکی این خونه نهایی ماست. But the reality is there's a war going on all around us, a war between Satan and God. ولی عملاً می‌بینیم که یک نیروی در واقع جنگ در کاره بین خدا و شیطان. There's a war going on between righteousness and unrighteousness. در واقع یک جنگ بین راستی و ناراستی. There's a war between belief and unbelief. جنگی است بین ایمان و عدم ایمان. There's a war between light and darkness. یک جنگی است بین نور و تاریکی. And the stakes of this conflict are eternal. مهم اینجاست که ببینیم نهایت ما کجاست، ابدیت ما کجاست. And so the reason that we store up our treasure in heaven is found in verse 21. دلیل اینه که ما در آیه 21 میگیم گنج‌های خود رو در آسمان ذخیره کنیم. Jesus says, where your treasure is, there your heart will be also. هر جایی که گنج توست، قلب تو هم اونجاست. But we can also say the reverse, namely that where our hearts are is also where our treasure is. بلکه شاید ما بتونیم برعکس بگیم هر جایی که قلب ما هست، گنج ما اونجاست. There was once a farmer and his cow gave birth to twin calves. یه در واقع گاوداری بود که دو تا گاو داشت. One of the calves was red and the other one was white. یکی از این گاوها قرمز بود و دیگری سفید. And he says, I'm going to dedicate one of the calves to God and I will keep the other one. گفته بود که من یکی از اینا رو تقدیم به خدا میکنم و دیگری رو برای خودم نگه میدارم. He says, I'm going to raise them together. با هم دیگه اونا رو بزرگ میکنم. But when they grow a little bit, when the time comes, I'm going to sell them both and then give the money from one of them. I'll give that money to God's work, and then the other one I will keep for myself.
وقتی که بزرگترن دیگه موقع کشتارشون شد، یکیشو برای خودم نگه میدارم، پولش رو یکی برای خدا. And so his wife asked him, she said, which one will you give to God? خانمش ازش پرسید کدومشو میدی به خدا؟ And the farmer laughed. He said, oh, we don't need to decide that right now. We'll just raise them together and we'll treat them exactly the same. اون آقای گله‌دار گفتش که لازم نیست راجع به الان تصمیم بگیریم، ما با همدیگه اونا رو بزرگ میکنیم و یکیش مال خدا یکیش مال ما. And then a few months later, the farmer, he came into the house and he was looking very sad. رزین در واقع قابدار اومد تو مزرعه‌اش و خیلی با اندوه مواجه شد. And his wife asked him, what's wrong? خانمش پرسید چی شده؟ And he answered his wife, he says, I have some bad news for you. The Lord's calf just died. برگشت گفتش خبر بدی برات دارم، گاوی که متعلق به خدا بود مرد. And so his wife answered him. She said, well, I thought you hadn't decided which one was God's calf and which one was yours. همسرش بهش گفت تو تصمیم گرفتی که نگی کدوم مال خداست کدوم مال خودمونه. But then the farmer answered, he said, I had always wanted to give the white one to God, but unfortunately that's the very one that died, the white one. گفتش که من همیشه تو دلم این بود که سفیده رو به خدا بدم ولی متاسفانه همون مرد. But that's the way it is with us as humans. It's always God's calf that ends up dying. این درست زندگی ماست که اون گاوی رو که متعلق به خدا میدونیم همون میمیره. We need to be very clear about the nature of our possessions and what belongs to God and what is ours. ما باید خیلی دقیق باشیم و متوجه باشیم چی مال خداست و چی مال خودمونه. Right now, I'd like to ask you a few questions to test and see where your heart is today. من میخوام چند تا سوال از شما بپرسم که نشون میده قلب شما کجاست. The first question is, what causes you to worry? سوال اول اینه چی باعث میشه که شما دلواپس بشید، نگران باشید. The second question is, what possession do you worry about losing the most? دومین سوالم اینه که چه چیزی رو داری که مالکیتش با توست و میترسی اون از دست بدی. The third question is, what occupies your mind when you're daydreaming? سوال سوم اینه که چه چیزی افکار تو رو در واقع مغشوش میکنه وقتی که رویا میبینی، خواب میبینی. The fourth question is, what is the one possession that you have that you just could not be happy without? سوال چهارم اینه که چه چیزی داری که فکر میکنی بدون اون نمیتونی زنده باشی. And the final question is, how do you measure other people? Do you measure them by their clothing, by their business success, by the size of their homes, by their education? سوال بعدی اینه که مردم رو به چه دیدگاهی تو درجه بندی میکنی؟ با ثروتشون، با تحصیلاتشون، با جاه و مقامشون. Let's look now at verses 22 to 23. اجازه به متی فصل 6. Yeah, Matthew chapter 6, verses 22 to 23. آیه 22 تا 23 رو نگاه کنیم. متی 6 آیه 22 تا 23. متی 6 22 و 23 میفرماید چراغ بدن چشم است. اگر چشم تو سالم باشد تمام وجودت روشن است، اما اگر چشم تو سالم نباشد تمام وجودت در تاریکی خواهد بود. پس اگر آن نوری که در تو ظلمت باشد آن چه ظلمت عظیمی خواهد بود. In the ancient world, it was commonly thought that our eyes are the window to our soul. در قدیم میگفتن چشم ها دریچه‌ای به روح ماست. It was the means by which the light came into the body. منظوری بود که از طریق اون نوری که وارد بدن ما میشه. If our eyes were clean, then the body receives light. اگر چشمای ما تمیز باشه پس نور تمیزی رو دریافت میکنیم. But if the windows are dirty or if the shades are closed, then the body doesn't receive light. اگه چشممون بسته باشه یا کثیف باشه در واقع نور رو دریافت نمیکنیم. And so a person with healthy eyes, with single eyes, is a person who's generous. کسی که the one that have single eyes. Yeah, or healthy eyes. اگر کسی چشماش سالم باشه یک چشم داشته باشه که سالم باشه
This is the type of person who gives to others with a spirit of generosity. اون کسی است که در واقع با بخشش زندگی میکنه. But on the other hand, a person with an evil eye از طرف دیگه کسی که چشمانش در واقع شیطانی باشه، دیدش بد باشه. kind of like I'm sure in Iran you have those little blue eyes that they hang on the walls. I'm sure you have those. اگه بدونی تو ایران هم بعضی خانواده‌های قدیمی معمولا روی دیوارشون چشمی رو که سوی سبز بود روی دیوار آویزون میکردن. That type of person is a person who's stingy, who gives grudgingly, who doesn't like to give. این چنین شخص کسی است که دوست نداره به دیگران کمک بکنه. It's a greedy person, and it's like a person who has a house with dirty windows. اون درست مثل کسی اون یه خونه زیبایی داره ولی پنجره‌اش کثیفه. And as a consequence, his whole person is full of darkness and selfishness. و با این دیدگاه تمامی بدن اون از خودکاری پره. But a person who has eyes that are clear is the person who has correct values and priorities in life. اما کسی که چشمانش تمیزه در واقع زندگیش اولویت‌ها و ارجحیاتش رو میدونه چیه. This person is generous and he'll be blessed by God and he'll have spiritual light inside his life. این شخصی بخشنده است و در واقع از برکات خدا بهره میگیره و به دیگران کمک میکنه. I don't know if you've ever looked at a newborn baby, but every brand new baby is born into this world and its hands are clenched like this. نمیدونم دقت کردی وقتی بچه به دنیا اومد دستاش در واقع اینجوری گرفته است. But the unfortunate thing is that many people, they go through their whole life and their hands remain like this. They never learn how to open their hands with a spirit of generosity. And up until the time they die, they're like this, but then they die and they... متاسفانه خیلی افراد حتی بزرگ هم میشن دستاشون هنوز هم رو بسته است و اصلا بخشندگی در وجودشون نیست و با همون وضعیت هم میمیرن. And so the final thing that Jesus says in verse 24 is, let's look at verse 24. اجازه با هم آیه 24 نگاه بکنیم. کلام خدا میفرماید هیچ کس نمیتواند بنده دو ارباب باشد، چون یا از اولی بدش میآید دومی را دوست دارد، یا به اولی ارادت پیدا میکند دومی را حقیر میشمارد. شما نمیتوانید هم بنده خدا باشید و هم در بند مال. I don't know if you've ever been in this situation before. Maybe you work in a company or somewhere and you have two different supervisors and they don't agree with one another. They're in conflict with one another. نمیدونم هیچ در جای کار کردی که دو تا سوپروایزر سرپرست داری که اینا دائم با هم در تضاد هستن. And so one of the supervisors, he says, do this. And the other one says, no, do this. And so you're always going back and forth and back and forth. یکی از سرپرستای شما تو محل کار میگه باید این کار بکنید، دیگه میگه نه این کار بکنید. تو دقیقاً مثل توپ فوتبال هی بین این دو تا در حرکتی. And so this can be a very frustrating situation. این یه وضعیت خیلی خسته کننده و ناخوشایندی است. And so Jesus is not saying that you cannot have money. There's nothing wrong with having money. عیسی مسیح نگفت که نمیتونیم پول داشته باشی. مشکل داشتن پول نیست. But what Jesus is saying is you cannot serve money and money cannot be your master. بلکه عیسی مسیح میفرماید تو نمیتونی در واقع پول صاحب تو باشه. You should not love money. تو نباید عشق به پول داشته باشی. Money should not be your single-minded devotion in life that you're fully dedicated to. اون پول نباید تنها چیزی باشه که تمام تمرکز تو روی اونه. It cannot determine everything you do and call the shots in your lives. نمیتونه که تمام در واقع دریچه‌های زندگی تو رو اون باز و بسته کنه. Instead, God should be the only one who directs your life. بلکه باید به جای اون خدا باشه که زندگی تو رو هدایت میکنه. And you should be fully concerned about what God is concerned about and what God's priorities are. باید خیلی دقت کنی که ارجحیت‌های خدا چیه و اون رو انجام بدی. There was a movie that came out a few years ago. It was called The Mummy. یه فیلم سینمایی بود که چند سال پیش اومد به اسم پول. And in this movie, there is a character and his name is Benny. در این
فیلم یک شخصیتی بود به اسم بنی. And so at the very end of the movie, they're in this big room and it's full of all the Pharaoh's treasure. در انتها می‌بینیم که در اتاقی بود که پر از ذخیره ها بود. And so when he saw all that wealth and all that treasure, he began to lose his mind, and he began to imagine about how he would live a life of luxury and be one of the most wealthy men in the whole world. وقتی به اون ثروت نگاه کرد گفت واو من عجب زندگی در واقع لذت بخشی رو خواهم داشت. But then suddenly in the temple, the room begins to fill up with sand, and then the door begins to close so that he cannot escape. یه دفعه در این مووی می‌بینیم که این فیلم می‌بینیم که شن میباره از سقف و درو میبنده و این اونجا در واقع اسیر میشه. And so before the door closes, Benny has the time to escape, but he begins to look back at all that money and all that wealth, and he tries to fill his pocket full of money, and he tries to drag out the bags full of gold. اما این وضعیت طوفان شن گرید به جایی که بره بیرون هی سعی میکنه بیشتر پول تو جیبش بذاره تو کیس‌های با خودش برداره از طلا و جواهرات. And so eventually the door closes and he is trapped in there, even though he's trapped with all that treasure, and then he eventually is buried with all that sand that's coming in. اما متاسفانه با همه اون کیس‌های زر و جواهراتش با شن‌هایی که برش ریخت اون تو اسیر شد. And so the power of riches controlled him, and they were the cause of his death. و اون پول و ثروت باعث مرگ اون شد. But unfortunately, many people are just like Benny. They spend their whole lives pursuing money and wealth and riches, and then they hit the end of their lives and they realize, oh, that my whole life I was controlled by the wrong thing. خیلی افراد بیشماری هستن که امروزه مثل بنی هستن که تمام عمرش دنبال اینه که پولشون رو افزایش بدن ولی یه لحظه آخر عمر میبینن چه کار کردن با خودشون. There was once a man whose wife had a cat. One seaman? No, there was a man whose wife had a cat. یه مردی بود که یه گربه داشت خانمش. And his wife loved the cat, but he hated the cat. اون خانمش گربه. And so yeah, so he had an allergy to the cat, and the cat would scratch his furniture and it would interrupt his sleep at night. گربه اینو خراش میداد و نمیذاشت اون شبا بخوابه. And he disliked the smell of the cat when the cat would go to the litter box, and he wasn't able to sleep because all night long the cat would jump on the bed. تمام شب نمیتونست بخوابه چون گربه هم میپرید رو تخت و در واقع بجارم مارک علامت گذاری میکرد. And so one weekend his wife left town, and while she was away he took the cat and he put it in a bag and he put a rock inside the bag with the cat and he went to a local lake and he drowned the cat. وقتی یه روزی که خانمش نبود گربه کرد توی کیسه سنگم ریخت روش و بعدش بردش انداختش توی دریاچه. And so his wife came back after the weekend and she was sad when she couldn't find her cat and she was crying. هفته‌ای که گذشت و خانمش برگشت و گربه ندید شروع کرد به گریه کردن. And so the husband said to his wife, "Oh, I know how much that cat meant to you. I'm going to take out an advertisement in the newspaper and I will give $500 to the person who finds the cat." من میدونم تو چقدر گربه رو دوست داشتی. میان تبلیغ میدن و $500 میدن به کسی که اونو پیدا کنه و بیاره. And so a week went by and there was still nobody claimed to have found the cat, and his wife was crying and she was sad, and he said to his wife, "Oh, I know how much that cat meant to you. I tell you what, I'm going to increase the reward from $500 to $1,000. یه هفته گذشت گربه ازش خبری نشد. شوهر دید خانم ناراحته گفت قصه نخور من اون $500 که گفته بودم میدم پاداش به کسی که گربه رو پیدا کنه بیاره الان افزایشش میدم به $1,000. And so the next day the man went to work and his colleague at work said, "Are you crazy? No cat's worth $1,000." گفتش که مگر هیچ گربه $1,000 ارزش نداره. And then the man responded to his colleague. He said, "If you knew what I knew, you can afford to be generous." میگه به دوستش گفت اگر
اون چیزی که من میدونم تو میدونستی واقعا تو هم بخشنده بودی. And so as Christians, we can say those same words. If you know what I know, you can afford to be generous. ما هم در زندگی مسیحی میتونیم اگر اون چیزی که من میدونم تو میدونستی میتونستی بخشنده باشی. Our lives are like a vapor, like a mist that's in the morning, like a fog, which as the sun comes out, it disappears. زندگی ما مثل اینکه ابری است که مهی است که صبح هست و بلافاصله از بین میره. We need to be generous with the things that God has entrusted to our care. باید خیلی بخشنده باشیم راجع به چیزایی که خدا در واقع به ما داده. The things we have are not our own. We're simply stewards of the property God has given us. ما در واقع آن چیزی که داریم مالک اون نیستیم بلکه مباشریم. خدا به ما داده که اونا رو به کار ببریم. We can't take our possessions with us, but we can send them on ahead to heaven when we generously contribute to the work of the kingdom of God. ما نمیتونیم اموال این دنیا رو با خودمون ببریم ولی میتونیم با بخشندگی در واقع گنج‌هایی رو در آسمان ذخیره کنیم برای خودمون. There's a famous Christian author and his name was A.W. Tozer. یه نویسنده خیلی معروف مسیحی به اسم A.W. توزر هست. And one time he said, money oftentimes it comes between man and God. ایشون میگه که بسیار مواقع پول بین انسان و خدا قرار میگیره. And someone has once said that you can take two small coins, and when you take those coins and you put them in your eyes, and you have coins in your eyes, that even though in front of you are some beautiful mountains, you'll be blocked because all you'll see is those coins in your eyes. اگر دو تا سکه رو برداری رو چشمات بذاری علیرغم که در بیرون از اون محیط دیدت چقدر برکت و ثروت و گلد باشه نمیتونی ببینی به خاطر این دو ذره سکه رو چشمت تو رو گرفته. And so what Tozer is describing is what happens when the proper order is reversed. Money is supposed to be our servant, but not our master. A.W. توزر میگه که پول باید در واقع خادم ما باشه نه ما خادم اون آقای ما باشه. And so Jesus says you cannot serve both God and money. عیسی مسیح فرمود نمیتونی هم خدا رو خدمت کنی هم پول رو. Let's look now at Psalm 27 verse 4. یک چیز از خداوند خواستم و آن را خواهم طلبید که تمام ایام و عمرم در خانه خداوند ساکن باشم تا جمال خداوند را مشاهده کنم و در هیکل او تفکر نمایم. For King David, the greatest thing in life was the thought of contemplating and reflecting upon the wonderful features of the perfections of God. برای داوود پادشاه تمام هدفش این بود که خداوند آقای اون باشه. But sometimes, as Tozer mentions, that when we have those coins that are in front of our eyes, they block our vision and we're not able to see the beauty of God. Even though the beauty of God is right in front of us, the coins, they block our vision, so we cannot see. The money blocks our vision. A.W. توزر میگه اگه دو تا سکه رو چشم ما باشه علیرغم این زیبایی هایی که خدا خلق کرده و این برکاتی که داده و خدا در جلوی چشم ماست نمیتونیم اونو ببینیم. The most beautiful thing I've ever seen in my life was a lake in Canada. It's called Lake Louise. It's in an area called Banff in Banff National Park in Canada. در یک دریاچه زیبایی است در کانادا که برادر معبدان است میگه یکی از زیباترین جاهایی است که من دیدم. And so there's a beautiful turquoise lake that's full of glacier water and there's a beautiful chateau called Chateau Lake Louise, and when you stand there looking at the hotel, it doesn't look real. Like you pinch yourself and you say, this can't be real. It's like it must be a picture or a photograph. اون جای اینقدر زیباست که میگه وقتی نگاه میکنی حتی هتلی که میبینی فکر نمیکنی که یه هتل، فکر میکنی این یه نقاشیه. But if I took a couple coins and I had them over my eyes, even if I was looking at the most beautiful thing in the world, I couldn't see it. اما اگر در همونجا که من ایستادم دو تا سکه روی چشمامو بگیره اون زیبایی با عظمت رو نخواهم دید.
In the same way, when we have a greedy or a stingy spirit, we're blinded to God's beauty and we live in darkness. وقتی که طمع و حرص داشته باشیم در واقع یه تاریکی بین ما و خدا قرار میگیره. And so we need to be generous and have generous spirits, and we need to give with an open hand to God's work. پس ما باید در واقع با دستان باز بخشنده باشیم در خدمت خداوند. And when we do that, our eyes will not be blinded to God's beauty, and our eyes will be clear, and our whole bodies will be full of light. وقتی اونجوری عمل کنیم با اون سخاوتمندی و دستان باز در واقع اون زیبایی حضور خدا و طبیعت اون رو خواهیم دید. And so, even though we cannot take the things of this world with us when we die, we can store up treasure in heaven. علیرغم این که گفتیم نمیتونیم چیزهایی که در این دنیا مالکش هستیم با خودمون ببریم وقتی مردیم، ولی گنج‌های خودمون رو در بهشت، در آسمان، در حضور خداوند ذخیره میکنیم. And so may our hearts be in heaven, may our treasure be in heaven, and may our hands always be open with a spirit of generosity, so that we don't arrive in the next life and have empty hands. باشد که با دستان باز و بخشندگی در حضور خداوند وقتی میریم متاسف نباشیم که هیچ کار نتونستیم با بخشش بکنیم. Thank you, Mark. Thank you so much, dear Abu Lawrence. You are always such a blessing to me, to the ministry, and to many, many people all around the world. I pray that pretty soon we have another message from you, because that's what the people need to hear. من از بعدم ابو لارنس تشکر کردم برای پیامی که برای ما فرستاد. میدونم که تو ایران الان شاید فقر مالی بسیاری رو احاطه کرده، ولی ثروتمندانی است که ثروت این دنیاشون در واقع میگفتن که از کو بالا میره. نه، نگران نباشید عزیزان، گنج‌های خود رو در آسمان جایی که خداوند است ذخیره کنید و برای ابدیت پاداش داشته باشید. ما شما رو به دستان پرتوان عیسی مسیح خداوند میسپارم. اگر تا به حال پول خداوندتون بوده، اگر تا به حال مقام خداوندتون بوده، امروز بیاد که در حضور این خالق پرجلال که میگه اینجا چشمات رو ببندی، هیچی با خودت نمیتونی بیاری مگر اون چیزی که ذخیره کردی. بذار الان اون چیزی که ذخیره میکنیم در خودمون روح خدا باشه و اون تنها با ایمان به عیسی مسیحه. پس بذارید با هم دیگه دعا بکنیم. ای پدر آسمانی، در نام عیسی مسیح به خاک پای تو میافتم، از تو میخوام تمامی گناهان منو ببخش. ایمان دارم که عیسی مسیح تو یگانه فرزند خدا به این جهان اومدی و این تعالیم زیبا رو در این دنیا به ما دادی، ولی گفتی هیچ کس نزد پدر نخواهد آمد مگر به وسیله من. پس من نیز اکنون در قلب خود را گشوده و تو را به عنوان تنها خداوند و نجات دهندم. کسی که جسم پوشید، انسان شد، به خاطر گناهان ما بالای صلیب جان سپرد، مرده شد، اون در قبر گذاشتن و روز سوم از مردگان رستاخیز کرد. اکنون تو ای عیسی مسیح خداوند من باش، مالک من باش. ای روح القدس مرا کمک کن که با دستهای بخشنده بتونم کارهای نیکویی تو رو انجام بدم و گنج‌هامو در حضور تو ذخیره کنم. به نام عیسی مسیح خداوند، آمین. عزیزان اگر این گونه دعا کردید یا در خلوت خود دعا می‌کنید، قلب تو عیسی مسیح می‌سپارید، خواهش می‌کنم با شماره تلفن هایی که همیشه دارید از مینیستری خدمت خداوند با ما تماس بگیرید تا ما نیز در شادی نجات شما سهیم باشیم. شما رو به دستان پرتوان عیسی مسیح می‌سپارم. فیض خداوند، محبت خدا و رفاقت روح القدس با همه شما عزیزان باد. آمین. Thank you so much, dear brother Abu Lawrence. Thank you, Mark. Teşekkür and Khuda Hafiz. Bye.